Kakketkoha aganatchragnok. Mandena tol·na man·oba nokop anade tol·na man·janawa. Ekamten takloni jumangcha dangga 50 on·ako nikana. Nambal ra·jate nia mingge. Nang·kon mondolini tijari donetaba? Ekamtena sako donetaming hai? Angkon donetanawi, angade ra·nade kusi ong·brijahaming. Ekamtende takloko donetanakonde. Tijarina krakgipa mandeko nikjaen nang·kon mingetna am·amingaba, somai on·mitingo su·buna ong·katchangeha. Nang·kon chakateming biming mingetna am·amingade. Donetjok, donetjok. Bilsi sarangkode chakchikeming ka·e niaigenok. Jinmani namnike donetakoa jisak garino maikoba. Mijattamode jumangcha takloni tangka 50 on·ako jumang nikonga. Indakani kride 50 single 5 nambar gugen hakon ia. Gari ge·sarang man·a gita dakeming nambar ra·e nina iangoha namnokon. Man·aha, bang·date ra·e nigenok. Gong 10-rangni ra·e niarigija, naja jokode loss ong·datnawaba. 50 ong·jode single 5-de natelgenok ine nikaronga. Da·skariona jumangcha tangka 20 on·manako nikeming 20-ko bibiaba. Da·o bian 50 ong·jode single 5-de gu·telarinawa ia jokja jokje dakeba. Mondolini danggachan nambal ra·chengine tarigenok. Najoko chotchike tarina. Bachanaha skok bakok ianga dakdonga, da·alde mama Singjila pagipa. Nambal ra·e ninaha i·bongamade. Mijattamo takloni tangka 50 on·ako jumangcha nika. Inaha 50 single 5 ra·date ninanimade i·bagagalarijokba. Gari bolsarang man·a gita dakeha ra·date nigenok. Angaba ra·e nisrangha namgenkode dugode. Nabi biarok mairok 50 single 5-an. 50 single 5-ko 20000 20,000-ni setna man·awama? 50 single 5. Bano nikoba idea man·ama? Ma an·tang jumang nikama? Man·ai noba? 50 single 5 darangba ranggipa dongkuja. Bani danggachaha 20000 20,000 nambal kal·e rongjok ia mandea. Mondolini tijario dongipakoha kal·e galongakoni iade mandede. 6.5 hours later. Oi malik, nambal baita guana nambal knajokmaia? Nambal ma, 60 guana 60. Na·a puta 10-na sijok dia. On·tisani pal ong·ode man·ajokming na·a. Nang·ni jumangan tik ong·ambaia. Mandeko 5 chani, jaksiko 5 chani. Danggakode ian 50 chaniming tik tak ong·ambaia. Ayo, oh. Galha galda tarijok dia, bang·e man·a rika dakoba. Da·skario 20 dangga on·ako nikoa, 20 gubibianaha, 50 gubibignokoniha, ra·date niatamingba. Rongret dake dakangarijok da·oa. Na·ade, 50 single 5-kode watnabe. Da·o salsa salgnini ja·manon i·batelagenok ia nang·ni jumangde. Mondolini danggachaha ra·date niatamingade mijaloba. Galaha galsrangjok da·oa, mai dakgnok. Da·ikoba jawarangna dokba dalnabe. Amaka pagipade indike dakana nawaha. Haija dakmake dongaribo na·aba. Salo 5000 5000-ni single 5-ming 50-ko block-e dongaibida. Da·o salsa salgnini ja·manon i·batelgnok ia. Nang·ni ma·pang galgipakode man·pilari naobaia. Kal·ani kal·ade nambal ra·chenge nisrangeha. Nambal man·jokoha mondolini danggakode mekabetaigenok. Nambal man·jokoha mondolinaba dangga mekabetaigenok. Salanti ra·e donga ong·ode ia antini gisepon changhade changha man·a wadianga. Nope. Man·aha, iba ming dal·de pagol a. An·tamo mondoli meeting dongana, 2 bajina skang sokangbuna. Iko agane donna nihade, iba re·aba. An·tangde da·o rurudi meeting dongnaba jokade jokjongahane. Kam ka·miting somoi ong·en. November, December-rangona meeting-kon ra·doe srangoha nampangming. Kam ka·miting ong·oba, an·tamo dikdik sakode jokainaoba. 2 bajina skang sokangbuna. Oh no! Aya, sku sa·dikahade. Danga paisani gimin janap jokode man·dikna jokni adi. Sanikobarang danga ra·chaksona man·oha nampangming. Ma·nan kara kara meeting call ka·a galongaha. Danga paisani gimin ong·telgnok ede. Angade banikon chotna man·a jokming. Oh no! A few moments later. Na chingnaba budget gamnade sokade sokbajok. Mondolini je danga dongako budget gamchengna jokma na chinga. Mondolio a baita dangarang da·o dipet donga agane drimbuta. Je dongako budget-na game chengarina jok na chingba. Angni hisap ka·rikani gitate mondolio da·o dipete lakh 1 dangarang donga. Lakh 1 dangade dongade donganmingkon, bakos dongjaiming dangakon, batsaba kingsa baoba kingsa dakaha, sandina nangnawa. Acha, knalon budget-kode gamade gamna mongana. Andakeming an·tamo danga donga, amount gimikko tik tak sandi donetna man·awama? Oh no! An·tam onade sandina man·jawakon. Batsaba kingsa, baoba kingsa dakako sandinade somai nangade nanggen ha, iko sandinade. Bani batsaba kingsa, baoba kingsa dakna. Mondolini dangakon nambal kal·e bon·a jokna baya. Nambal malikna aganetaronga. Kakketkoha aganetrangnok. Mandena tol·na man·oba nokko banade tol·na man·janawa. Accountant Takluni jumangcha danga 50 on·ako nikana. Nambal ra·date niamingwe. 50,000-kode nambal un galjok. 50,000-de nokon dongaronga. Je galgimin 50,000-kode ka·sin ka·sinha chotainajok. Acha, je ong·jok ong·jok. Indakeming da·o mikkangchaba tijari gitchamkon tijari donangkuaigenma? Ma sakobarang tijari songskagenokma? Pagolko tijari doneskaoba namenikongmingde an·tangde. Pagolkoha doneskaina jokma tijari, gimikan namniktokainaoma pagolko. An·tangde namnike nikongaming. Tet, pagolkode donja. Pagolde chu ringna gongaha. Tijari gitchamna batin biade danga rusi batgenha. Oh no! Tijari gitchamkon da·o bilsi sanade done chengaibita. Da·o changha changhade bia nambal kal·jagnokba. Na·a maina angni nambal kal·e galako mondolini manderangna aganetaming? Angaha nang·ni nambal kal·ako aganetani. Nang·ni nambal kal·ako nike donggipa baisik bang·preti. Man·aha pagol a, nambal malik aganeta nonga ia. A·bachengon nang·ko mondolini dangacha nambal kal·ako darangnaba aganetnabe ine agananga mingdi.